İlhan Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi siz bizim taze horlama protezi kullanan hastamızsınız. Hemen gelmişken böyle bir yorum videosu çekelim dedik ki niye yapıyoruz bunu? Çünkü insanlar gerçekten bu tedaviyi merak ediyor. Aslında bu tedaviyi de en iyi anlatanlar protezi kullananlar oluyor. Çünkü siz bu sıkıntıyı yaşıyorsunuz, ne olduğunu çok daha iyi biliyorsunuz. Hayatınızda ne gibi zorluklar yaşatıyorsunuz. O yüzden bunları daha iyi anlatıyorsunuz siz. Şimdi buraya gelmeden önce ne gibi sıkıntılarınız vardı? Bu hastalık size neler yaşatıyordu? Bunları anlatır mısınız? Ya şimdi birincisi gerçekten yani geceleyin hiç uyuyamıyorum. Yani kesik kesik uykular vardı. Bir de nefesim tıkanıyordu. Uyandığım zaman bir daha uyumama şartıyla uyanıyorduk yani. Korkuyordunuz yani. Korkuyorum tabii. Yani şimdi yatıyorum saat mesela uyanıyorum saat 1'de. Uyandığımda işte yatıyorum tekrar bir dakika geçiyor zannediyorum uykumu almışım ama uyumamışım. Evet. Yani bir dakika geçiyor. Tekrar uykuya dalıyorum bir daha uyanıyorum. Tekrar dalıyorum bir daha uyanıyorum ama bayağı çok zorluklar çektim ben bu konuda. İnternete çok bile arayışlar içindeydim. Sizin haberinizi ben gördüm internete gecede. Ama yorumlarınıza, işte videolarınıza, böyle insanların işte muhabbetine onlara ben dayanaraktan kalktım buraya geldim. Evet. İyi ki gelmişim. Peki neler oldu şimdi? Peki araba kullanırken sorun yaşıyordum diyordunuz. Arabayla mesela biz buraya randevu için geldim. Ben Silivri'den buraya geldim ama Silivri'den buraya gelene kadar en az 3-4 sefer neredeyse direksiyonda uyuyacaktım yani. Evet. Bizim işte hanım bayağı o konuda biraz siz uyarıyor herhalde böyle. Uyarıyor. Evet. Ama gözlerim açık. Evet. Yani ama dalıyorsunuz. Dalıyor. Evet. Uyku. Bu hastanın zaten genel belirtisi budur. Yani araba kullanırken uyku bastırır. Peki biz protezi yaptık. Siz kullanmaya başladınız. Neler değişti? Ya ilk gecesinde değişti. Yani taktım. O gün çok meraklıydım. Tamam, akşam gittim. Ya akşam olmadan yaptım yani. Evet. Takayım dedim. Bakın ne sonuçlar olacak. Ama işte hanıma çocuklara söyledim. Bir benim takip edin bakalım hele ne oldu. İşte uykuda yine ayrı eli olacak mı? İşte uyanabileceğim mi? İşte horlayacağım mı? Yoksa nefesim kesildi mi? Şuydu buydu falan. Öyle bir sıkıntı olmadı. Yani çok rahat uyudum hem de. Nasıl biliyor musun? Saat 1'de 2'de uyuyorsam sabah 6'da kalkıyorum. Evet. Dinlenmiş bir şekilde Dinlenmiş bir şekilde. Çok hoş oldu. Elinize kolunuza sağlık. Çalışanlara da herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çünkü biz de teşekkür ederiz. Sabır gösterdiniz. Bu tedavi çünkü sabır gerektiren bir tedavi. Artık bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. İyi bakın kendinize. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.